aputhak neli ningjedunji. Laso ateng ke non kedamtang budget, budget bom dopo, halaso dopo mo neli ingtongkok non, niphai kep pensi chengthuji. Halaso kecheng ahut, ye President speech, halaso President speech aputhak, laso kachoro lapen ke, halaso aputhak kachi-debate, discussion and debate, halaso ahut, ye ke BJP MP atum, bang 280 ko, 280 angbong pen, ye bang throksi vet kipi. Laso angbong ke, North East angbong pen, Amarsing Tisso ino kelongdun cheng. Anu kaprek aphan pipe, Assam pen ta ave, lapen ke, Assam pen ke la Amarsing Tisso ino, Nagaland pen ta ave, Mizoram pen ta ave, Manipur pen ta ave, lapen Arunachal pen ta ave, lapen Sikkim pen ta ave, la BJP MP ke. Amarsing Tisso alangli ruling party pen alangphan avarsai pilo. Kachoro lapen President speech aputhak, kachoro lapen laso aputhak kachingvai aphan laso speech along alangliphan kipi ke kijutsi, je Prime Minister nini Parliament along vangve, seta la last arni abangke laso vanglo, nini aphi vanglo, halaso kevang ahut alangli, je alangli reply pipo baji 5, baji 5 pipo, alangli MP aphan kipi, Amarsing Tisso kehai aphan ke 4:55 minute forward, minute forward angbong alangli Prime Minister ta vanglo, aphi abang kapijut abangke, je baji, minute 4, minute 20 anlo. Je 5 pen ho 5:50 lang. Alangli kecheng abangke 4:55 pen kapijut ke ho 5:50, 50 lang. Mane minute 20 alangli apor enlo. Lapen nelitum Article 20 pen kachesong Bharat arong along ketok dak Article 244A. Halaso aputhak ta implement nangji, pichun nangji puke Prime Minister, Home Minister, Defence Minister, Minister kedo-an, MP kedo-an, angno si alangli vaida klarsap pen Karbi Anglong arat akemang, halaso MP alam ningjedunlo, alangliphan ilitum ning aklong pen iri chardat pisi nang ron nanglitum. Kachelem kali, non Dorsing Ronghang tame, lapen ke Birsing Engleng tame, thak assembly along ningjedunlo. Local MAC kelelepin adim, MLA kelelepin adim, MP kelelepin adim, minister kelelepin adim, officer atum kedamdepin adim si kechengsi lo, Chinthong constituency along Morap along pen chengponlo, rat pen an, anchorapet pen sai angdeng kachechak an abang keklem pilaplo, lapen vangthusi ako Mugasong, lapen vangthusi ako Chupikolo, lapen vangthusi ako Inglong Kejoi, lapen vangthusi Borpung Tarapung, lahai adim vangbom vangbomsi laso klemponbomlo, lapen ke non abangke dak a constituency sin dam pensi rat atum pen chethan chimungji, lapen rat atum akesung kapejokji aphansi Karbi Anglong Autonomous Council pen nelitum laso asai angdeng ke kedengpo, lasi rat atum alongsi damnangpo, council angton si dak kevan laplo, principal secretary pen chenglo, secretaries kedo-an, officers kedo-an, dak vanglaplo, EM, lapen ke EM kedo-an, MAC kedo-an ta, dak pini vangsi MLA atum ta nangdunlo, lasi rat pen kachingki kachethan asai angdeng, la non nelitum booklet ason tiyarji isi isi constituency, rat atum nangpi-an application isi booklet tiyarji, laso det pen ke nelitum ako chiklo jonni aphi tender sender callpo, ako laso chiklo jonni aphi van pen anijok sompo, ningkan isi angbong lahai asai angdeng kapatangji aphansi bor-iponji. Sir, nangli Sarupathar jasemet kevang pen ladak rat atum kachingki kethan kesung nei kopilo nangli thekponlo? Dak kesung nei ke hala dak pinpur alote ateng lo tovar. Tovar pen adim kachelai kelang pen tovar abangke neli non ako abangke pen an kedengpon dolo dak, lasi prapjin pen laso ningkan angbong tender ta callpo, lapen ke apor nangji ningkan isi angbong si chunji lahai ke, lahai thengklek tupung akam angse dak ke, lasi lahai atovar tangji aphan lemponpo, lapen dak isi abangke dak kachotiki arat atum aphan lang sisa koku, halaso mo-et Mohori Rongphar, Mohori Rongphar, laso nangkarju ateng pen dak irrigation department atum aphan hukum pilo, dak scheme kedengpon pen rat atum kachotiki arat atum, tate avarsai kelongji. Oh, sir. Gopani alang, Gopani alang ro, ke Assam angkang ke kachinine abang komlo, seta la mohor kedokok pen sangti ke paruhum ra, dapat ha, Anghon re pen pulote Karbi Anglong Autonomous Council pen lake le ponpo, Forest Department atum aphan le hukum pi-et. Jongsi dak Karbi Anglong Autonomous Council pen thang hukum pipe pin pensi lahai asangti phur pulote lake dak ke ne. Sir, anke dak question hala arphek katiki atum mohor ding dokok ajoksi arphek abangke anam kejum si jor nangkoklo pusi katiki arat atum aphan ne nangli ahin pen kopilo sir, aning pati. La katiki arat atum ke mohor mane lake dak ke mama halatum abangke kenam pon ke latum ta. Halatum kenam ponlo lake, lasi la, laso abangke latum Karbi Anglong Autonomous Council pen ke je latum aphan endun nangji. Latum aphan, pine la mohor atum aphan, latum aphan tangka poisa endun nangji pu kedang nelitum hukum pipe. Sir, tangte tadi la lake dosi la, non kevangji sengkan la, jasemet, Karbi Riso Nimso Rong Aje la, labang ke Delhi pu alam abangke ne pangdak lo he. Seta ladak kachingvai la. Te Karbi Riso Nimso Rong Aje abangke dak Karbi People Hall Taralangso alongsi biver si keme. Labang si neli pudamji abangke. Seta dak Delhi ta bidam ta me he. Seta ningkan esek pen abangke dak Karbi People Hall Taralangso kebisi. Hadak abangke ilitum dak party dhorom chipupe pin pen Karbi Anglong Day pusitame pon pen, hadak Prime Minister aphan hang pen, ilitum ajil dingkli pen kachesong, hala Autonomous State alam aputhak pini ta pangdak longpo aphan. Sir,